Landry Changement. Monsieur Landry Changement. Mo tene ye so asi na Mali kâ, si aga sara coup d'état ni na président ti Mali ni, gi na le ti aMINUSMA, na le ti aFrançais so ala yeke duti kâ so. Hein? Aturugu kpale ti so kâ so angba aturugu kpale ape, me aturugu loyaliste kâ alondo akiri ague asara coup d'état, aMINUSMA duti ti ala gi kpokpo so. Mais mara ti so kâ so apeut ti passer ge na Centrafrique awe. Hein? Mara ti tongaso so apeut ti passer ge. Hein? E za be ti e tene aMINUSMA na aMINUSCA ayeke ge titene ala protéger a-institution. Mais mbi baa mara ti so apasser na Mali kâ. Hein? Donc Mali ni kâ so aMINUSMA ni so ala protéger ti ala institution kâ ape. Na aFrançais so ala yeke kâ tënë ti aopération aBarkhane na anyen so. Pourquoi ala protéger institution kâ ape si aza aturugu ague abuba ya ti démocratie? Hein? Donc mara ti so awara MINUSMA so, mara ti so awara Mali kâ so, awara IB kâ so, MINUSMA kâ so, bon, ti e ge iri ni MINUSCA so, apeut ti wara Touadéra aussi. Bon, so ayeke mo laa mo tene tongaso. Bon, mo hinga politique so ayeke compliqué. Diplomatie aussi, mot diplomatie so, diplomatie na yanga ti français so, atene mo tene vene officiellement. Nda ti diplomatie laa ayeke vene officiel. Mo nguru ya ti tënë ngurungo, me mo za mbeni pendere ye daa titene zo ni ayeda poko na mo. Baa diplomatie so ayeke gi atënë, tënë so zo ayeke tene na yanga ti lo. Hein? Mo yeke baa, aga ti sara coup d'état so, la France atene ni condamner ni, États-Unis atene ni condamner ni, Union européenne atene ni condamner, Union africaine atene ni condamner. Hein? Ni condamner, mais gi condamnation ti yanga senge. Oh, il faut amu président so akiri lo na place lo. Ti lawa? Hein? So gi atënë ti yanga senge, senge, senge ngbi une semaine awe so awe. Allez, bon, ok, on reconnaît, machin, voilà, on reconnaît le pays, voilà, vous allez faire une transition de tant, tant, tant. E hinga so lani awe. Aga tumba Bozizé lani. Hein? Tumba Bozizé. A-Union africaine ni na nyen laa ala sara? Ye oko ala sara ape. Il so ala sara gi titene arecevoir lo comme na exil, et puis ala bata lo ngbii, et puis c'est tout. Hein? Donc, e doit ti mu exemple so titene e compter na ndö ti aturugu ti bendo gi ti gigi so ape. Kua ti ala so ala ga ti sara ayeke so Nations Unies atokua ala na a-iri ti ni so a iri atene arésolution ti Nations Unies. Ala sara gi kua ti ala, kua ti gbongo koko, kua ti, awe, gi kua ti ala titene mbi li na ya ti détail ape. Hein? Mais e doit ti compter gi na ndö ti amilitaire ti kodro ti e. Hein? Gbia ti kodro, lo laa lo yeke chef suprême ti azarmée. Lo laa lo commande aturugu kue. Lo na aturugu adoit ti ma tere titene aleke kodro na ya lege ti siriri. Me tongana mo, mo ma yanga ti aturugu ape, aturugu ama yanga ti mo ape. Mo mu tere ti mo, mo ga tongana nzapa. Mo mu tere ti mo, mo tene mo yeke démocratiquement élu. Comme mo yeke démocratiquement élu, et puis ya azo voko surtout aCentrafricain atene nzapa laa si asoro mo. Mais nzapa là aussi, le Dieu, Dieu l'Éternel, il est le Dieu des armées aussi, hein. C'est ça. L'Éternel Dieu là, il est aussi l'Éternel, le Dieu des armées. Hein? Nzapa ayeke ti lo nzapa ti azo kue. Ni laa. Donc gbia ti kodro adoit titene acomposer na aturugu ti kodro ti lo, na akota turugu ti kamba na akete ni, titene ala bata siriri. Mais tongana siriri ayeke ape, bah, l'armée nationale ayeke institution. Fade ala yeke ga na force, ala ga ti mu kodro na force. Fade constitution ayeke ti. Fade azo so atene touche pas à ma constitution so ala tutu gi na le ti ala. Hein? Constitution ayeke ti. Puis kodro ague kirikiri. Fade démocratie ayeke buba. Donc tënë so mo tene so, gbe ti tënë ni ane ngangu mingi. Mais ala so ayeke na ndö ti kodro, ala tene ala yeke chef suprême des armées, il faut ala na aturugu ti kodro ti ala, ala ma tere titene kodro ague na ya ti siriri, na ya ti paix. Turugu asara kua ti lo, policier asara kua ti lo, gendarme asara kua ti lo, politicien asara kua ti lo, conformément à la constitution. C'est tout.